Oras ensaiu baibain ba koru Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, sigla MJCSC, hala'o ensaiu iha resintu Igreja Parókia Imaculada Conceição, Katedrál Dili. Atividade ne'ebé mak dala barak hala'o iha oras lorokraik to'o kalan. Grupu Movimentu Juventude Korál Santa Cecília iha nia lema ho lian, qui bene cantat, bis orat. Signifika, nia ida ne'ebé hananu di'ak dala ida, nia reza dala rua. Ho nune'e maka grupu ne'e sempre marka oráriu hodi bele ensaiu regulár, atu forma lian sai di'ak, furak, no mós bele iha harmonizasaun entre lian sira iha koru ne'e. Koru Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, ka MJCSC, hanesan grupu kategoriál ida ne'ebé hamahan an iha Parókia Imaculada Conceição, Katedrál Dili, iha ne'ebé kompostu husi foin-sa'e sira maioriamente mane. Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, iha ne'ebé antes ne'e bolu ho naran Korál São Tarcísio, sigla CST, harii iha loron 20 fulan Maiu tinan 2012, ho objetivu atu bele akumula hamutuk eis-membru akólitu iha Parókia Katedrál Imaculada Conceição, Vila Verde, Dili nian, atu sai nu'udar grupu koru igreja ida. Hafoin hala'o atividade balun durante hamriik nu'udar Korál de São Tarcísio, ikus mai liuhusi konkordánsia ne'ebé mak iha entre membru Korál São Tarcísio, no hetan mós apoiu husi pároku Parókia Katedrál Dili nian, Korál São Tarcísio fila nia naran ba Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, iha tinan 2014 to'o ohin loron. Hafoin grupu korál Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, ka koñesidu ho naran Koru Santa Cecília Katedrál Dili, buras no hakat ba oin, mosu tan objetivu seluk, maka oinsá atu hametin pás no fiar ida-idak nian iha foin-sa'e sira. Tan ne'e mak grupu ida-ne'e iha matadalan ba maluk foin-sa'e sira seluk ne'ebé oras daudaun sei iha hanoin ne'ebé seidauk konkretu kona-ba oinsá atu prepara an ba futuru, hodi dezenvolve sosiedade no nasaun doben Timor-Leste. Grupu ne'e mós iha vizaun hanusá atu atrai foin-sa'e sira hodi bele envolve an iha grupu korál igreja nian, tulun membru grupu ne'e nian iha sira-nia maturidade umana no espirituál hodi serví ninia família, igreja no nasaun. No grupu ne'e rasik hakarak sai mós lalenak ba foin-sa'e sira. Misaun husi grupu ne'e maka tulun malu iha dezenvolvimentu personalítiku liuhusi esperiénsia sira, interasaun sosiál, formasaun, partisipasaun iha atividade igreja no sosiedade nian ho objetivu hamoris amizade no hakiak fraternidade, hodi lori ba unidade, tulun malu no kompleta malu. Desizaun hodi hili Santa Cecília nu'udar padroeira ba grupu Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, tanba haree hikas ba santa ne'e nia lala'ok moris, ida ne'ebé mak hakarak serbí Na'i to'o nia mate, liuhusi hananu. Santa Cecília nu'udar padroeira ba múzika igreja nian, ne'ebé moris iha tempu romana antigu, durante nia moris nia gosta hananu múzika igreja nian, hodi hahi'i Na'i Maromak. Iha momentu loron nia simu sakramentu matrimóniu ho mane ne'ebé nia la hadomi, iha tan razaun seluk, Igreja Katólika Roma hili Santa Cecília nu'udar padroeira múzika nian, tanba iha momentu agonia nia laran, hodi hasoru mate, Cecília sei hananu nafatin ba Na'i Maromak. Santa Cecília mate iha loron 16 fulan Setembru, tinan 117. Festa hodi selebra loron Santa Cecília nian maka loron 22 fulan Novembru kada tinan. Grupu Movimentu Juventude Coral Santa Cecília hala'o ninia atividade oioin. Atividade prinsipál husi grupu nian maka atu bele hananu ba selebrasaun liturjia. Grupu ne'e rasik marka ona planu programa ka ajenda atividade nian sira mak hanesan atividade sosiál, formasaun non-formál, lideransa, múzika no koñesimentu jerál. Partisipa iha atividade sosiál nian hanesan jogu, organiza eventu relijioza, sosiál, no seluk tan. Klasifikasaun atividade Grupu Movimentu Juventude Coral Santa Cecília nian mak fahe ba diáriu, semanál, mensál, no anuál. Ajenda diáriu nian mak hanesan ensaiu regulár loroloron, nu'udar preparasaun hodi hananu ba selebrasaun liturjia. Ajenda semanál nian mak hanesan vizita Santísima. Ajenda mensál nian inklui mós responsavel ba liturjia, no hala'o atividade ho grupu seluk. Ajenda anuál grupu ne'e nian hanesan responsavel ba liturjia Páskua, Natál, selebrasaun aniversáriu grupu nia ezisténsia, no mós selebrasaun loron festa padroeira grupu nian. Aleinde ne'e mós iha atividade hodi prenxe fulan Rozáriu nian, hanesan hala'o orasaun hamutuk ho membru família koru Movimentu Juventude Coral Santa Cecília nian, ho intensaun atu bele hakbesik an no familiariza liután grupu ne'e ho kada família husi membru koru ne'e nian. Grupu Movimentu Juventude Coral Santa Cecília mós la taka dalan husi pedidu esternál nian sira atu bele hananu ba selebrasaun Eukaristia sira agradesimentu, misa requiem, defuntus, no deslutu. Iha ne'ebé dala barak pedidu ne'e mai husi instituisaun, organizasaun, grupu sosiedade sivíl, família, no mós indivíduu. Aleinde responsabiliza ba animasaun liturjia nian, grupu korál ida-ne'e anima mós iha festa, ka selebrasaun komún, no konsertu sira. Ikusliu, Grupu Movimentu Juventude Coral Santa Cecília, hanesan grupu kategoriál ida ne'ebé hamahan an iha Parókia Imaculada da Conceição Katedrál Dili, ami-nia esperansa katak, liuhusi selebrasaun loron padroeira nian bele hametin liután ezisténsia Movimentu Juventude Coral Santa Cecília nian, hodi fó kontribuisaun tuir vizaun, misaun, no objetivu Movimentu Juventude Coral Santa Cecília, atu kontinua serví uma-kreda, sosiedade, no nasaun, liuhusi obra no servisu ne'ebé mak ami halo, no hala'o. Que benedicta bis orat.